Tikalilanga-lilanga. Apa ndenayizganga foni apa mbwenu imba-imba kwa foni nayo ikora so ya, imba so uli na mweso. Magesi yazima naso nayileka pa chaja. Magesi yazima. Yati. Mukatenge muna kafoni kadogo kara kaluchitika uyu. Kakufwa. Tilipo isi. Ya, itawonga nga juzi. Kajuzi nati para. Sono pa. Itawonga. Pa home ground. Chikaya. Oh, mukumba kuwera kumala? Masiku wange mukwenda-kwenda kuti tikaone kuti ni mweso mukulongosoka so yayi. Kati yo nkhani yake. Kamukate mukhala nanga zinu so, manyi mukhala nawo kwani. Nkhani yake chakuti mukhumba titolane tikaone ukali. Yeah. Oh, okay. Kananga si tikumba pa deni pa. Pa deni so tikumba kuti pa takafika kura kananga si ŵanthu ŵanandi ŵakumanya ni kale. Yeah. Tikumba kuti ŵangazizwa nge timaona. Yeah, so ndicho tikumba chicho kuti nge nange pa tingiza pa kura kuti tione kuti katingapanga bwino. Masomo yakale yese makopara ni kwitu kuti mukumanya kale. Yeah, no, true. Enya, ndithu tu. Ayi, ine ndili ready. Nyengo yose yo mukuti kwali tikaone kukaya, ine ndili ready. Chikuru chiruti. Mbwemba wema. Icho chikukhumbika, chifukwa ti lero. Chikukhumbika ti mwana mukomezganenge chifukwa ti pali ŵanthu ŵanyake kuti mwa chomene. Chirapo kuti msaka tolo, nyengo nyake chomene mwanakazi. Muli ŵa maso mchanya lero. Mbeke apa, mbeke apa, mwana mwakuwezeka kumupangirani ichi na ichi chose, mukhumba komza msaka kuti mbwenu, sitili mukutumeswa na mwenye kusini, mwini kuti para mphunji. Ya, ende kulije iko nde. Serious. Icho kumbika kuti. Kasoke ngawe tu. Isa, wodula. Kadu wala. Takumugulirani chinthu, dandaulai, takumugulirani. Mambo atokozgana imwe na ine kuti pisa, kana kozgana nge nkhunda na vichi. 50-50. Ya, tizamjira ku Joburg mula shopu cha Dragon. Ili ni Nzolake Zulu Boy. Ndine Beauty mwini mwanje. Oh, ine ndine Zulu Boy. Okay. So, uku mwafumira ngoni mshalichi? Ya, nafuma kuno nkhwira galimoto kwa mtauni. Oh, mukhala sakwengu? Yeah. Oh, eish. So, usina mchimwene? So, nangana kamaya mwafuma kuchiti mwavukaso kweni ngati kumpangira so business inyakeso. Mukunimanya imbo kuti mwanitemwa. Ise mwaniphalira kuti muli mwezi nani. Mbwe papa mbo mwanimanya. Mbara ndili chifukwa apa mchimbira mtauni nyumba navuka. Kuchimbira nyumba? Eh. Ni namba ine? 060 456 Okay. 141 8. Okay. Mbwenu tichezenge kamakola ndi ka apa munguchimbira, mbwenu ti apa nimufonera ninge kuti tiyowoskane makola ti vinthu vindiyenda mchifukwa ndiona mtemwa nchomene. Okay, ayi tiyowoskane nga panavuka leka niti. Okay. Yeah. Vinandi nakukhala naye pamoza na kumupasa support ikulu. Malawi Comedy Team wakusangika. Nambala yake ni 069 877. So, aone se nkhani ili apa, kuchemera pano kuti mwana kana kazi kake kasunga mailo kakateka kufuma kuntchito mailo, waona? Kakasanga pano? Kakasanga pa chapa thengethenge ngati kuta kujeni kula, ngati kuta kusha Kosimo. Okay. Eya, waona. Somo msangana nkhuni. Tisanganisa side yapeni pano kweni. Somo mfonere kachifukwa tikaine kuchimbirira apa nkhumba kuti ngafike somewhere so pa kuti titatangena. Ya, tisangana kapeni pano pa. Ngati bwenu, kaili kalimbire foni. Eish, napo foni ilije na Airtel. Ilije. Eh, foni ilije na Airtel. Ni Cell C, Cell C. Tikuvwire, tikuvwire, kamuna kukola. Ayi, ulukuza. Mungorende wakange muli ŵanthu ŵamakopara. Sechiwawa, nawe. Na uchemanga pa magemu kuno chambo tileka nenga. Aiwe, oh. Panambala kumuimbire kumuna kavichi, usongana kazi muje na makopara. Asi, iwe, ikulonga nambala ili mukali na mbu. Iwe ikamo nambala ya munthu, iwe, so nambala iyi, wayona nambala ise, mwanakazi ili mukali na nambala iyi, ono, iseveka kale na imene avu, njanje nambala iyi. Iyi nambala nja chibwezani, kasi ngophara kuti ni chibwezani na Iwe, so ndi uvukolonga ti wasonga chibwezani. Chibwezani nachiwona cha nambala ine kuyikamo apo ikuseveka kale mfoni mwako, so iwe wati ulaso. Atowa nambala yako. Iyi nambala ndena iyi apa na ulu. Ayi, cheme, nulembere ndine kuno. Msana 06, msana binghuni apa. 06. No mate musonga ngasonga za ŵene ŵene. Chemanga nambala. 06 uko, lemba 061. Wayiwona, wayiwona, 0612. Iyo, wayiwona, iyo, waona, iyo, ndo uli kuyilemba, kuiseva kuti malawo. Sono kuti mwanakazi wane uli kusonga. Iwe ndiwe uli kusonga. Iwe mwanakazi ndinakhala naye 4 months, iwe wamsanga mayiro apa mbo kuti ayi. Iye namboni kuti iwe ndiwe ukamuti paka ukamuleka chifukwa chako akasomera kunyakira ndi kuti ulobeka si. Mudamba yako. Iwe ungatita namba yako mwana. Iwe offside. Iwe offside. Namba ya chani? Iwe ndeta. Iwe leka titemo namba. Tanga wako. Iwe mbwezi umane so kwenda naso. Pale mbote mbote. Iwe ndikuzeza ndiwe chindere ndiwe. Uza iwe. Isiku makora na. Makora. Mara aya, kuti timanye vinandi na kukhala naye pamoza na kumupasa support ikulu. Malawi Comedy Team wakusangika. Nambala yake ni iyi, 069 877 5896. Niwerezgeso, 069 877 5896. Zulu Boy, nyamata wa makomede pa Joni, wakusambizga ŵanthu mu makomede. Ŵanthu ŵanandi mbakukondwera naye, ili ni luso lake Zulu Boy. Nyamata wa makomede pa Joni, wakusambizga ŵanthu mu makomede. Ŵanthu ŵanandi mbakukondwera naye, ili ni luso lake Zulu Boy. Nyamata wa makomede pa Joni, wakusambizga ŵanthu mu makomede. Ŵanthu ŵanandi mbakukondwera naye, ili ni